Nyob zoo na, peb tuaj ua ke. No yog kuv niam na. Tus ntawm no los yog kuv niam thiab. Kuv ob leeg niam tuaj nrog kuv ua ke na, xyoo no na. Xyoo no yog 2025 na, lub sij hawm no yog lub 6 hli na. No yog tub txais na. Tub txais na. Niam thiab. No yog nyab Nom Zaj na. Nyab Nom Zaj hab Nom Zaj nkawd. Nyab Nom Zaj hab Nom Zaj nkawd na. Peb ntim dib thiab ntim kua txob thiab, ntim qe kib thiab, ntim nqaij npua ci thiab, nqaij npua vos tib si thiab, dos thiab qij thiab. Ub, nyob toj siab ces noj dhau li no xwb na. Cov no ces yog ntses qus na. Tus no tsis paub nej hu li cas tab peb hu ntses keem ntxwv na, ntses keem thiab ntses dawb. Nyob toj siab ces lam noj dog noj dig no xwb cov phooj ywg na. Twb tsis khuam muab tso saum no tab mas, tsis khuam muab tso rau saum tej Facebook thiab YouTube no tab sis mas peb ua ib sim neej nyob ces paub hnub nyob tsis paub hnub tuag ces lam muab tso rau saum no es khaws cia lwm hnub tej me xeeb leej xeeb ntxwv tau saib thiab na cov kwv tij. Noj ua dog ua dig li no xwb, nej los txhob xav cas na.